Nah, nawang iba, di Palawak aget saja no. Aget kemapa? Yu pura-pura ngambul. 2 hari. Eh, tahu-tahu beli iPhone X. Jeg buung ngambul koné. Ya, ada masih timpal awak. Ngelah timpal. Yu kéto masih pura-pura ngambul 2 minggu. Eh, tahu-tahu beli sepeda motor. Cicing aget. Maju biang sayu. Eh, jangan saja yo no. Apa awak pura-pura ngambul ajak gelan yo. Engké. Bah, iba. Da bes magenep. Awak nak taén kéto. Pura-pura ngambul jak gelan 3 minggu. Béh, apa bang iba nah? Pasti mobil. Apa umah? Eh, apa sing ada? Ternyata awak bang kabar yu kal ngantén. Aku menangis karena sayang padamu. Aku bersedih, ku takut kehilanganmu. Di Anu, anu, anu. Cai penahan kamera. Timpal awak, ngelah timpal. Kéto masih pura-pura ngambul jak gelan 3 minggu. Eh, salah, wah. Nak sak malu 2 hari. Ada 2 minggu ada. Nah, lagi, lagi. Beli mau ngisinin like. Ulang, ulang, ulang dari awal. Nah, ulang dari awal. Yo pura-pura ngambul jak gelan 2 hari. Jek, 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 jek. Cak, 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 cak. Duh. Masa kata. Biasa, iri lah, biasa. Ji. Oh, ji. Engké ji. Béh. Ji, aget. Ji, aget. Ya. Kena iban. Maju biang sayu. Nah. Ji. Maju biang sayu. Nah, nomor 2. Ji. Eh, bukan ji. En. Ini patuh logat cai beli. Engké pas kéto deh, ah. Nah, awak, awak sing bisa nih. Do, do, bisa nggak? Do, bisa nggak? Nah, tuh langsung. Ulang, Ces. Oke, oke. Pendek, pendek. Eh, apa sing ada pas tuh, kan? Tuh, gitu. Langsung cok dé rekam, cok dé ngeling. Kati lighting tuh ngeri ngeling. Ini bersedih. Kati ini rekam, cai ngeling cok nah. Gitu. Pun paling lén. Kati ini ngerekam ngeling, waké selfie langsung nang ngeling.